Ysgwn ni, ydych chi wedi cael un o'n eiliadau ro'n i yna? Neu I was there moment? Mae genna i un. Mi o'n i yna pan fari Gymru cer o Hwngari 2-0 ac felly cyrraedd Euro 2020. Mi nes i weld y dathliadau. Mi nes i glywed sŵn byfarol y dyrfa yn Gorfelefi. Mi nes i deimlo'r stadiwm yn crynu wrth i'r holl gefnogwyr o'n cwmpas neidio mewn llawenydd. Roedd yn brofiad real iawn i mi. Ond i'r rhai o ddim ond wedi darllen am y gem, fydda'r profiad ddim wedi cael yr un effaith arnyn nhw am nad oedden nhw ddim yna. Mae'r un peth yn wir am groeshoeliad Iesu, doedden ni ddim yna. Y cwbl medrwn ni ei wneud yw darllen amdani. Ac os ydych chi fel fi, efallai bod yr hanes mor gyfarwydd i chi, fel bod y digwyddiad ddim yn cael yr un effaith arnoch chi, fel y bydda hi, tasach chi wedi bod yn bresennol. Ond beth am i ni drio dychmygu ein bod ni yna? Wrth mi ddarllen Marc 15 adnod 25 i 39, ceiwch y llygaid a rhowch eich hunan yn y dyrfa oedd yn gwylio'r digwyddiadau syfrdanol yma. 9:00 y bore oedd hi pan nathon nhw ei groeshoelio. Roedd arwydd ysgrifenedig yn dweud beth oedd y cyhuddiad yn ei erbyn. Y geiriau ar yr arwydd oedd brenin yr Iddewon. Cafodd 2 leidr eu croeshoelio yr un pryd, un bob ochr iddo. Roedd y bobl oedd yn pasio heibio yn gwneud sbort am ei ben ac yn hyrddio enllibion ato. Felly, ti sy'n mynd i ddinistrio deml a'i hadeiladu eto o fewn 3 diwrnod, tyrd yn dy flaen, achub dy hun oddi ar y groes yna. Roedd y prif offeiriaid a'r arbenigwyr yn y gyfraith yno hefyd yn cael sbort ymhlith ei gilydd. Roedd yn achub pobl eraill, meddyn nhw, ond dio ddim yn gallu achub ei hun. Beth am i ni gael gweld y Meseia yma, brenin Israel yn dod i lawr oddi ar y groes? Gwnawn ni gredu wedyn. Roedd hyd yn oed y rhai oedd wedi croeshoelio gyda go yn ei sarhau. O ganol dydd, hyd 3:00 y p'nawn, aeth yn hollol dywyll drwy'r wlad i gyd. Yna am 3:00, gwaeddodd Iesu'n uchel, Eloi, Eloi, lama sabachthani, sy'n golygu, fy niw, pam wyt ti wedi troed y gefn arna i. Pan glywodd rhai o'r bobl oedd yn sefyll yna, isht, meddyn nhw, mae'n galw ar y proffwyd Elias am help. Dyma un ohonyn nhw yn rhedeg ac yn trochi ysbwng mewn gwin sir rhad, a'i godi ar flaen ffon i'w gynnig i Iesu ei yfed. Gadewch lonydd iddo, meddai, i ni gael gweld os daw Elias i dynnu lawr. Ond dyma Iesu'n gweiddi'n uchel, yna, stopio, anadlu, a marw. A dyma'r llen oedd yn hongian yn y deml yn rhwygo yn ei hanna o'r top i'r gwaelod. Roedd capten milwr o Rhufeinig yn sefyll yna, wrth y groes. Pan welodd sut buodd Iesu farw, ei eiriau oedd, mab Duw oedd y dyn yma, reit siŵr. Welsech chi'r Iesu'n hongian yna ar y groes mewn poen ofnadwy? Glywsech chi sŵn y dyrfa o'ch cwmpas yn ei wawdio? Nathach chi arogli Tom yn sbwriel Golgotha? Nathach chi flasu'r gwenwyn oedd yn cael ei daflu tuag at Iesu? Nathach chi clywed Iesu'n gweiddi, fy niw, pam wyt ti wedi troed y gefn arna i? Nathach chi deimlo tywyllwch dicter Duw yn cael amdanoch chi? Efo pwy mae Duw yn flin? Efallai fod yn flin gyda chi? Wedi'r cwbl, roeddech chi'n rhan o'r dyrfa fari ei anfon i'r groes. Mewn ffordd, roeddwn ni gyd yn rhan o'r dyrfa. Mor rhyfedd yw ei weld ar groes, yn marw ar Galfaria, a chlywed sgrech fy llais fy hun yn gwawdio gyda'r dyrfa, ymhechod oedd y bicell fain, a'r hwylio'n dir ar goron draen, ond clywais lais maddeuant rhad o enau glân yn atsain. Ond y gwir ydy, roedd Duw yn flin gyda Iesu am ein holl feiau ni. Mi wnaeth Iesu gymryd cosb i gyd arno fo ei hun. Pam? Am bod Duw wedi caru'r byd gymaint, mi wnaeth o anfon yr Iesu, fel bod pwy bynnag sy'n trystio fo, yn cael bywyd am byth
gyda Duw. Mi wnaeth Iesu farw fel y gallwn ni fod gydago am byth. Yr cwbl sy'n rhaid i ni wneud yw ei drystio fo. A newch chi? Gweddiwn, diolch Iesu am gymryd y bai am yr holl beth a drwg da ni wedi gwneud. Diolch, mae wrth drystio yn o ti, y byddai di gyda ni am byth. Amen.